Takulandiraniso kupitirira nkhani zathu madzulo ano. Gulu limene likudzitcha Concerned Teachers to Voice lati silikugwirizana ndi zimene bungwe la Teachers Union of Malawi lanena kuti aphunzitsi ayambirenso kunyanyala ntchito. Gulu lanena izi chifukwa chakuti sabata yatha aphunzitsi anapereka masiku 7 kwa boma kuti liwapatse ma allowance a COVID-19 apo ayi ayambiranso kunyanyala ntchito. Wezi Gausi ali ndi ripoti. Poyankhula kwa Nkhani lolemba mu mzinda wa Lilongwe, mmodzi mwa akuluakulu a gululi a Staffwell Chitukuta anena kuti zimene bungwe la tumu likuchita ndi kusokoneza aphunzitsi chifukwa ophunzira akhala nthawi yayitali kale asakuphunzira. Iwo ananena kuti kunyanyala ntchito ndi njira imodzi yobwezeretsa ntchito ya maphunziro m'dziko muno. Ife mkumano wathu tikulimbikitsa aphunzitsi anzathu kuti kunyanyala ntchito kumene tumu yufuna iyitanitsensoku ife zimenezo tisazimvere chifukwa ana athu sathandizika. Tikutsindika kuti sitikhaulitsa boma ngakhale pang'ono tikukwereka ana athu osati bomayi koma ana athu akuvutika. Chimene povutika ana athu meso amene amanepo akubwerawo adzalakwa kwambiri. Amene adzakhoze bwino adzachite bwino ndi ana amene aphunzira nsukulu zolipira za private. Pogwirizana ndi Achitukuta, mmodzi mwa aphunzitsi amene anali nawo pamwambowu a Innocent Kamefu nawo anavomereza kunena kuti kunyanyala ntchito si njira yokhayo yothanirana ndi mavuto amene aphunzitsiwa amakumana nawo. Ndipo iwo anati bungwe la tumu likuyenera kumafunsa kaya aphunzitsi onse asanapange chiganizo chokhuza aphunzitsi m'dziko muno. Pakali pano gululi lanenetsa kuti liyamba kufufuza bungwe la tumu kuti lipereke ripoti la mmene ndalama zimene amadula aphunzitsi zokwana 500 kwacha amazigwiritsa ntchito mwezi uliwonse. Akuluakulu a khonsolo ya boma la Rumpi agwirizana zakuti adziletsa mabungwe amene angafune kumachita ntchito zosamalira chilengedwe popanda kuganizira zotukula mzika za bomali. Iwo akufuna mabungwewa azichitanso zinthu zina kupatula kungobzala mitengo. Samkalimira akufotokoza. Mapiri akatukula mphasa omwe ali mbali mwa madera a ng'onga komanso muhuju adali ndi nkhalango ya mitengo komanso nyama zakuthengo kamba kuti mapiriwa akuchitanso malire ndi nkhalango yotetezedwa ya nyika. Komano nkhalangoyi pakadali pano yasakazika. Mkulu wa zachitukuko ndi mapulani m'boma Rumpi a Frank Nkandawire anati ngakhale khonsoloyi yakhala ikudzala mitengo kwa zaka zingapo zapitazi, anthu derali akupitirizabe kusakaza zachilengedwe makamakapo maotcha makala komanso nkhuni. Nkandawire anena kuti mabungwe omwe a boma omwe ali ma project okhudza zachilengedwe akuyenera kuthandizanso anthu zokhudza chuma, ponena kuti kutero ndiye kuti kuthandiza kulimbana ndi kusakazika kwa chilengedwe. Chimene chikuchitika pano ponchonena kuti ma communities akhale ndi ma village forest areas kumene koko ayikeko malamulo awo kumapanga zosamalira chilengedwe, kusamalira mitengo imene ilipo kale komanso kudzala mitengo ina imene pachizungu timati collaborative management. Pakadali pano nthambi ya zachitukuko mu Sinodi ya Livingstonia yayamba ntchito yokhwitsa anthu kuderali ulimi. Akafuna kudula mitengo adulepo akagwiritse ntchito kunyumba kwake. Mkulu wa nthambi ya zachitukuko ku Livingstonia Synod Astera Mwangonde anati project itafalikira dziko lonse ndiye kuti chilengedwe chitha kubwerera. Tozithandizira kuti Malawi wathu asinthike, Malawi wathu akhale ndi mitengo yokwanira. Mene tikuziwira kuti mitengo ntchito zake ndi zambiri, kuti tikhale ndi mvula ndi mitengo, tipume kumene mpweya umene timapumawo ndi mitengo. Ndiye zinthu zambiri timadalira mitengo kuti moyo wathu ukhale moyo wabwino. Project ikulimbikitsanso ulimi wa mitengo ya zipatso komanso kuonetsetsa kuti mitengo ya chilengedwe ikusamalika. Ofesi yoona za ulimi m'boma la Nsanje yapempha alimi kuti azichita ulimi ngati malonda ndi cholinga chakuti atukuke pa chuma. Izi azinena pamene bungwe la Wangisa Production and Marketing Society Limited limalandira certificate kuti lizichita bwino ulimi. Isaac Salima afotokoza. Mapira komanso soya kwa nthawi yayitali, koma iwo samapeza phindu lochuluka akagulitsa zokolola zawo ngakhale akhala kuyika chidwi pa ulimiwu.
koma tsopano nkhani yawo ndiyosiyana, pamene padakali pano amasiya mphoka ndi chitsanzo chabwino pakati pa anzawo kumuziku. Iwo adagula ng'ombe, ngolo komanso ayikisa magesi nyumba yawo. Zonsezi ndi chifukwa cha bungwe la Concern Worldwide limene lidawalondolera ku ulimi wa mbatata yakholowa yofira mkati. Iwo akumatha kumagulitsa mbatatayi komanso mbewu yake pazokha zimene zikuwachititsa kuti azipeza phindu lochuluka. Amasiya mphoka ndi mmodzi wa mamembala a bungwe la Wangesa Production and Marketing Society Limited limene tsopano lalandira certificate kukhala cooperative kuti tsopano azichita ulimi okhazikika. Bungwe la Concern Worldwide lakhala likuchita project yake ya Toloke imene cholinga chake ndi kuthandiza alimi ovutika kuti azichita ulimi opirira pakusintha kwa nyengo komanso ngozi zachilengedwe. Atome Chimpazi ndi mkulu woyang'anira pologalamu boma la Nsanje ndipo akufotokoza. Takhala tikulimbikitsa alimi kuti azitha kukhala m'magulu kuti athe kumapeza misika mosavuta. Ndiye gulu limeneli litakhazikika litakula tinalimbikitsanso kuti lipite stage ina ya cooperative kuti ziathandizire kuti athe kukhala ovomerezeka komanso odziwika komanso kuti azitha kupeza misika yosavuta. Kuloona za ulimi boma la Nsanje a Whiton Fole adati ndi zosangalatsa kuti alimi akuonesa chidwi chochita ulimi ngati malonda. Ndondomeko iyo imuthandizira kwambiri mulimi kuti wani akhale ndi mwayi wochita business yomwe ikhoza kumpatsa phindu ndi kusintha moyo wake komanso pa banja pawo komanso kusintha kulitali. Mbuyomu takhalabe ndi mavuto apo ndi apo maka kumbali ya kugwirira ntchito limodzi pagulu, koma pakanthawi pano taonabe ndithu kuti chiwerengero cha alimi kukhala m'magulu chikukwera ndithu. Ndi chifukwa chake cooperative imene tabwera kudzayipasa certificate kuno ndi cooperative yachinayi, kusonyeza kuti mbuyomu tali ndi cooperative imodzi koma nambala yakhala ikumatanitsa pano ikumakwera, kusonyeza kuti chidwi cha alimi chikunganikwera ndithu kutenga ulimi umene ungati business. A Petro Chiwaki pambana pa masewero amwe analipo pa Kamuzu Stadium mu mzinda wa Blantyre kunali chimwemwe chodzalatsa pamene akuluakulu ena amene anabwera kudzaonera masewero ndipo anakhala ku VIP analumphalumpha ndi kuvina kwa nanu. Mphunzitsi Meki Mwase yemwe ndi mphunzitsi wachitatu kupita ku ndime yomaliza ya Africa Cup of Nations mdziko muno wathokoza Mulungu komanso osewera ake kamba kakupambanaku. Mphatso imene tapereka iyi ndi amalawi onse. Unali ulendo utali umene tinawuyamba lero taumaliza. Ndife osangalala kwambiri kuti zimene timafunitsitsa mmene timayamba kupanga qualify kufika ma group stages kufika pano nali ndi game yomaliza taimaliza ndipo tapanga qualify kupita ku AFCON. Ndife onyadira ndipo ndife okondwa kwambiri. Nayenso mtsogoleri wa osewera ku Flames Limbikani Nzava ali ndi chimwemwe chodzalatsa. Ndinosangalala kwambiri komanso ndaona ndithu mtundu wa Malawi ndiosangalala thokozaso mmene alandilandira makochi ndithu panalibe chilendo china chiliyonse ndi matimeti anga inenso kunakhala kungonjezera mphamvu zanga kuti tigwire ntchito limodzi mpaka na pamenepa ndithu tawina game imene imaliza. Nayenso President wa Football Association of Malawi Walter Nyamilandu Manda ali ndi chimwemwe chodzalanso tsaya. Ndasangalira Malawi utapasa china chake. Dziko la Malawi lasangalira pa mapu lapita pena pake ndi chimwecho chimene chocho. Tinanena ifeyo kuti tifuna tipange raise the bar, mpira upite pamwamba. Tapanga deliver zimene timafuna, tapanga raise the bar koma masomphenya atu sana ate tifuna tipange zazikulu. Kuti Malawi muzindikire kuti ku Malawi kuno kuli talent. Anthu ozungulira madera a Blantyre anabwera ochuluka kwambiri kunja kwa bwalo la Kamuzu atangomva kelele lomaliza kuti Malawi yapambana pa masewerowo, ndipo ochemererawa amayimba nyimbo zochemerera timuyi pamene osewera amatuluka m'bwaloli. Masapotawa amavina ukwinaku akuyimba nyimbo zotamanda timu ya Flames. Malawi ndi Burkina Faso ni matimu awiri amene apanga qualify mu group B, momwe munali matimu ena monga Uganda komanso South Sudan. Malawi idapanga qualify komaliza ku Africa Cup of Nations chaka cha 2010 ku Angola. Nkhani zathu pakadali pano ndi zomwezi koma tisanasiyane na insumitu yake. Maripoti amene bungwe la Malawi Human Rights Commission latulutsa ati amene adali mkulu
wa nyumba ya boma yofalitsa nkhani ya Malawi Broadcasting Corporation na Audrey Sumbuleta komanso wachitetezo kumalo awamange. Bungwe la Malawi Energy Regulatory Authority lavomereza kuti bungwe lopereka magetsi la Eskom likweze mtengo wa magetsi. Ndipo nkhani za masewero, timu ya mpira wa miyendo ya dziko lino yagonjetsa timu ya Uganda. Ndine Chisomo Chihana. Mukhale ndi usiku wopambana. Mwakoma nonse.